1000 piloi jong um in na, 30 piloi jong um in na. Hijongle, hiche ho chu a number pa chu thu chu mi tale, ei ngailu u chu Pathen jal in mi hi atam mama jing in. Chule, tua jong hi, eini video hin ve a, ahin pe ding jong hi hung um nalai ding ahile na, Pathen in pha asa ahile. Hi sun nung neo pong tin. Mun tina um sopite ho, Pathen lungsetna jal in, tuni nikho in, naochong loipa, ka loipa Boilen toh, a in mun a hin, kei jong ka kalsong kit in. Ama jong phat anei poi, alangkhat na, aloinu aboipi toh in langa dukan neocha cha aboipi toh ahile ama hon busy cheng jing ahi in. Hitabanga video hin sem ding ho jong hi, ahahsa ahin, hijongle ama in, nam mipite koma, aloinu condition chu ichan gei hitam ti ho, asei nom jeh a jong chu aman phat mantam ti, tah ti ho hi ahin dalha ana. Hilai muna kahung kihoulim hon ahi in chukit le, tuni nikho a, hilai muna ka kalson lona pen tah chu ahile, sum le pai idon ho chu ichan gei hitam na, ijat idon doh hitam ti ho chu report pe toh goma chu kei jong ka kalson hin tin. Hiche report kahin pe masang a chun, Boilen, naloinu, naochong hi na. Ama condition hi ichan gei hitam na, ti pa chu, nam mipite hon jong, mi lung op kaina nei tah tah mi um ding ahi jeh in na, chomcha, nasei thei le. Kipa um in, Pathen in, igel kalval in thil abol ji teng le, Pathen nang, Pathen na hin ga kisei hen nang le. Mihem chu nitin in chonsetna kinei ta jong le, Pathen in phatthei hung boh teng le, akisim jou ji pon. Kipa um in nanghon jong nei ngailut nau, nei vetsah nau, chichan gei a hin akitah lang in, ken vang imacha kahe pha pon, ka loipa toh kabol chu ahi jeng in, ka loipa jong ka pahcha in. Ajeh chu, eiloi chu ihetsa bang uvin, imacha a chun 1000 2000 thema kidoi ahi lou, lhalou lom neocha cha kinei hin, ka loipa hin eingailu jeh a chichan gei a eiboipi hi kei hin, pha, atamjo in hospital hin hinkho kamang in, in lang vet ding ti jong le kive jou lou. Ani nia eikop teng le phat ong jong kinei jou lou hin loipan hitabang phat ho hi eigonpi jiuvin. Nanghon jong ngailutna neita, nei khoto nau kamu in tuni lha chun aman hiti ti hin bol ute ati a hung kalson jin ama chungin jong adehset in kipa thu kasei in ahi. Ahile, loinu chu ol dom tam? Ol dom tai. ICU a pat a chu hung kichondoh ahi ta. ICU a pat a hin ITU in kahung kichondoh uvin. Tuni hi a first day ni ahi, ITU a ding ahi. Ama joh hung kile phatlam jing ahi. Imacha kiphatlam na di um pon na. Kei jeh jong ahi poi, status in jong kana koi tan. Isei ma bang uva chu naochong hi, ama hitabanga tahsa dammona ahin nei masanga pat a hi donation kiti ho hi kalah kalah le hin kana bol jin ahile. Ama hin, kei a dinga ka supporter na, support kiti ding ham na, ei support mama jing khat ahi in, kana sei tan. Hoilang tam, Phaileng mol langa volunteer ho a dinga hi donate ka bol hi chu. Amaho jong hin, chalai tah chu chep ding, ahilou va ahile mum ding kanei tapouve. Hiti khati ati lai tah uva hin naochong hin, nam mipite het dingin hin sei leng. Sum hi ahin thot masat pen ahi na, naochong hin. Sum ahin thot masat pen in. Sum vang chu atam pon. Hijongle, aman asei chu ipi asei em. Tu pen hin sum nei ing kating hileng, tampi kape nom e, ahivangin kagenthei lai tah ahi jeh in, kacho kham kham, kanei kham kham, hijat in hung pang nge, ati na. Hiche chu, ken jong kahe them in. Ama hin hiche sum le pai ahin thot pa chu, ama hin kiphalam tah a ahin thot pa chu, ajing nikho duty ache teng le, an nehna dinga hi, ama in an nehna khel a chu, dinga chu sum chu donate na ahin pe ahi in. Hichan gei a hi, genthei hahsat, ngailu mi le kithopi mi ahi jeh in, tuchung ama dammo a hitabang thilgon ihin nei uva hin, naochong jong angailu muntin muntin a um nam mipite atam mama jing e. Hijeh chun sopi u le naote ho koma kasei nom chu ahile, mi ipeh thei lai, mi kithopi thei lai chu eia dinga hamphatna ahi in. Ajeh chu mihem kiti hi leiset a koimacha adam selsel ding le ahing lhum ding ahi poi. Nikho khat teng le panpina, mi a kona ingaichat nikho jong hung um ding ahi jeh in, sum le pai atuh thei ho lungset tah in sum le pai ahin tuchung lai a loinu chunga hin panla thei chanin panla u hitin, bantha ji khom u hite ti chu, keima in houlimna kahin neina chan chu hung hi intin, tun report lang chu hin peng kating la na Boilen. Kisonglal pumpum a hung kitao a, hita kahin bol nung, kahin bol doh chung uva eikithopi ho jouse chung uvin avelin kipa thu kasei. Avelin sum le pai jong kati tapoi e, damna ding bou kadei. Sum le pai a pang jou lou ho jong taona beh nei kop uvin, chuteng le ei jong chu mihem hinan chapang cha kihi nalai jin, ilung aleng vai jin. Isanga len jo khat beh imu lou vai le tu condition a hin ilung aneo jingin na. Chutabang chu hin Pathen in taona nei geldoh jing uvo, sum le pai jong chu thuchom hita jongle. Ajeh chu condition dungjui uva hi sum le pai hahsa ngen sing hi diu ahi jeh in chun taona beh nei gel, nei haimil lou jeng uvin tia kahung tao ahi chu hitante. Henge. Loipan jong alunggel a asei got chang jong hi akiseidoh thei poi na. Ajeh chu tulai ama ahinkho man dan le alunggel genthei dan ho chu hesoh kei tauvin, mihem hi ilunggim behseh na, ahilouva hile pressure iha nei behseh na hijongle imacha ilunggel banga kiseidoh thei poi na, hijongle aseidoh khamkham chu lungset in asanpi u hitin. Tuin donation hi mi ijat in ahin pe hitam, chule tuletu a hi ijat inei tauvam ti pa chu hin sei inge kating, ajeh chu phat jong hi ahung sot thim tan. Keinin jong kalunggel bang kakiseidoh hon lou vangin minute 13, 14 lang ana chedoh tan na. Tuchung hi Pathen lungset jal in eingailu ding u mi tampi hi Pathen in eipeuvin. Tuletu a kei koma list um jat chu hile mi 70 alhing dih sel in na, 68, mi 68 tabang hin donate ahin bol in. Hiche ho lah a chun mi 1000 piloi jong aumin na, 30 piloi jong aumin na. Hijongle, hiche ho chu a number pa chu thuchom hitale, eingailu u chu Pathen jal in mi hi atam mama jingin. Chule, tua jong hi eini video hin ve a, ahin pe ding jong hi hung um nalai ding ahi, na Pathen in pha asah ahile. Hichun lungneo pou tin, na mipite ho, Jun Boilen in asei tan, sum le pai khalkhal ati ahipoi na, taona jong apoimo in. Ajeh chu sum le pai ijat kinei hen lang hijongle, Pathen in pha asah louva ahile chun, sum le pai chu zero soh thei ahi jeh in na. Taona in jong neihin geldoh uvin lang, nikho khat teng le hilai in mun hi Pathen in damsel a ahin puilhung na dingin jong, lungset tah in sum le pai a pang jou lou hon jong taona beh in nahin geldoh uvin. Chukit le tuletu a sum imu jat nau chu hile, inei jat nau chu hile, 28,888 ahi e, balance hi. Kakipah uve, video a pat a pat hin ve ho jouse nachung cheh uva kipa thu seijou lou kahin phong u e. Idia kisihna hi, na thilpha bol jeh a.